Так уж сложилось, что площадь перед сердцем Чечни стала местом, где проходят самые важные события в духовной жизни республики, будь то празднование дня рождения пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, или миллионный митинг в защиту чувств верующих. В эту пятницу здесь соберутся десятки тысяч горожан и гостей столицы, чтобы принять участие в народном ифтаре. Ещё накануне рабочие начали собирать специальные столы, чтобы принять максимальное количество постящихся. Их разместят и на прилегающих улицах. Дата массового разговения выбрана не случайно. Хотя точное время наступления ночи предопределения никому не известно, алимы чаще называют 27-е число Рамадана как наиболее вероятную дату Лейлат аль-Кадр. Пятница дӀа а даьлла, и суьйре ю иза с 1-го на 2-е, ар ду-кх вай. И первый марха дӀа а даьлла, и суьйре 27-гӀа буьйса хьайолалуш суьйре ю. ТӀаккха и марха достучу хенахь, Делан къинхетамца, алхьамдулиллахӀ, вай паччахь, тӀаккха цунна доккхачу беркатаца, хӀинца вайна хьагуш йолуш йолу ерриге площадьш, я урамаш, хьалабоьлхуш берш, ваха боьлхуш берш, тӀаккха маьждиг уллохула дӀа а, пурхула дӀа а дӀабоьлхуш болу окху урамашкахьа, эзарнашкахь, эзарнашкахь болуш нахана марха даста кечъеш меттигаш ю, нах хьа а баьхкина, хаза воккха а, жима а, зуда а, бер а, кхиверг а, вай къам хьа а деана, иштта марха а достуш, кхузахь дуӀа а деш. Для постящихся разработано специальное меню. Столы будут накрыты блюдами кавказской и азиатской кухонь. Верующих ждут также овощи, фрукты, холодные напитки и восточные сладости. По словам горожан, массовое разговение покажет единство мусульман в это священное время. Цуьнан мах хадо хуур дац, Дала ша шен къайле еллачарна бен. И Делан ницкъ хилар, и билгал а даьккхина, оьцунна тӀехь ойла а сецна, воллиг верг кхуза ван декхар ду, кхуза вогӀур а ву. Дала къобалдойла хӀара сагӀа доккхучунна а. Хаза дика дагадеана хӀума хета-кх суна. Дукха нах бу юрташкара вахьабогӀий, кхидерг, кхидерг, тӀаккха маьждиг чохь буьйсанаш йохуш а бу, цхьаверг хьалаваха ца тарлуш верг хуьлу, гӀеш верг хуьлу, киснахь доцуш хуьлу, карахь доцуш хуьлу. Марха даста а, лаца а условиш а хӀиттайо, чӀогӀа хаза дика болх бу. Дала шен дуьхьа дойла кхара динчун. Иза еза буьйса ю-кх вай, лоруш ерг ю, иггара лай къадар буьйса. Иза лара езаш ю хӀора саго, буьйсанна ца вуьйшуш а. Сайн гергарчаьрца а, сайн ницкъ кхочехь доттагӀашца а, бусалба вежаршца а ван гӀортор ву-кх со, Дала мукъалахь. Последняя декада Рамадана является особенным временем, когда Всевышний прощает грехи и одаривает верующих великой милостью. Поэтому благие дела, совершённые в это время, особенно ценны. Оцу тайпана сагӀа даьккхина, сагӀа доккхуш а меттиг а оха вай махкахь хилла яц, вай паччахьо аренца а, массанхьа а, Сири а, кхечанхьа хала бохуш болуш нахе марханаш дастайтуш, хӀора буьйсанна дастайтуш хьадогӀуш ду дам. ХӀетте а, иштта вай махкахь, иштта цхьана заман барам чохь цхьатерра вахьа а ховш, иштта и болх хилла ца хилла дера, иштта хаза болх бу и кечбинарг, кечбеш берриг а, оцу балхе кхойкху-кх вай, вай хьоме махкахой а, бусалба нах а, оцу хьа а буьйлуш, шайн марха а долуш, Деле хьаста а луш, хаза вовшийн гор хир ду, вовшийн яххьашка хьовсар хир ду, уьйр лацийлар хир ду, самукъадалар хир ду, воккхавевар хир ду, тӀаккха Делера тӀебоьлхуш къинхетам бу, малайкаш хьакхайкхош салам-маршалла ду, Веза хилла волчу Дала гечдинчарех, къинхетам бинчарех, жоьжахатин цӀарах хьалхадитинчарех хуьлда-кх вай. Большой ифтар на центральной площади станет продолжением масштабной благотворительной акции, организованной Общественным фондом имени Кадырова. Дала сагӀа дойла и мел дерг а, лелош дерг а. Дела реза хуьлийла и лелочарна, Дала сий дойла церан. ХӀинца еза хан цкъа а хилла хир яц вайн шарахь, цкъа а бен бохуш бац. Оха марха беттан сий дина лелочарна Дела реза хуьлийла. Рамзанца, Айманица марха даста охьакхайкхина ду гӀала. Дала сагӀа дойла Айманица, Рамзанца мел лелош долу хӀума, Дала шен дуьхьа дойла, Дала къобалдойла церан сагӀа. Делахь цо доккхуш дерг, диш дерг доккха хӀума ду. Делахь цо ца диш, цуьнан ницкъ ца кхочуш хӀума а дац. Дала цуьнан къобалдойла, Дала мукъалахь, сайн накъостий а эцна, Дала дӀадогӀур ду-кх тхо гӀала, Дала мукъалахь. С первого дня Рамадана разговение проходит во всех крупных мечетях республики. Кроме этого, десятки тонн продовольствия получили жители горячих точек Сирии и Сомали. Таким образом, благотворительная организация из Чечни стала символом милосердия и сострадания для людей, живущих в разных концах света. Зураб Центроев, Магомед Мударов и Джамалайл Хаджалиев. Новости.